Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. International Crisis Group e golot riport niyolai Rohingyar mamalaré foóñsai der muckilor uzu. Rohingyar hókor dabi loi Bormar uzu zadde Islami andolon ruki félaiye Bangladecor polise. Rohingya ókkol loi hóraf suluk goredde híinor babote húciyari diye Amnesty Bormare. Rohingyar jan loi féler militariye monzokka guli mari. Bormar tahakik komicone golot hóbor niyolai diyé de híinor babote niyolai diyé jomhuri boyannama. Mondur ganatottú Rohingyar gari ókkol toitta loiyóre noder firai. Bidecor hóboror surhí. Libiyat hútkuci bum furi mara giyé háñtzon loti manúic. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde 15 tarikor din International Crisis Group, ICG ye Al Yakinor membar hodún loi intarviu goijjé hoi húlasa riport uggúa niyolaiye. Riport híanot hoiyé de hotá ókkolor bútore beci issá Rohingya ókkolor hálot loi mil nái. Arkanot Bormar hókumote goredde zulumore cóñço banai, Rohingyar hosurire dhoóñr banai, Bormar militarire sáf banaiyé de hían riport híanot dahá giyé. Ehón ICG r riport híanor uzu icára gorí duniyar bout midiya ókkol zar zar torika ókkol loi lekáleki goredde dahá zar. ICG ye noiya hotá ókkol hoi Rohingya ókkolore zulum goredde híanottú duniyar diyan firai félaibolla riport niyolaiye de híbar babote Rohingya ókkolore hokkán sual gorí riport híbar juab diyé. Ziyán onora Rohingya Visionor website ot zai fori fariba. Arkanot Rohingya ókkolor uore Bormar militari fouj ókkole bout dhoilla zulum ottacár goredde híinore zoldi bon gorí Rohingya ókkolor hók furafuri ferot loi dibar dabi loi gelde hailla Bormar uzu muk di zadde Bangladecor Islami Andolon Jatrabarir elakattú cúru goríbar hotá tákileyo polise rukonor zoriya demonstration gorí no fare. Bangladecor fottí distrikottún andolonot aiyedde zak zak manúic addán fotót polise rukiyóre beca beci lidar ókkol bon goijjé ar kessú gari báñgi félaiye. Bangladecor hókumote mozlum musolman ókkolor hókor dabi loi cántir sáñte goredde Islami andolonore ruki Bormar zalem kaferor hókumotore bol diyé de híanolla Bangladecor aam maincé saile hókumotolla ekkán hóraf notiza óit fare buli Islami andolonor lidar Cormunai Fire Bangladecor hókumotore húciyari diyé. আমি বাংলাদেশ সরকারকে বলতে চাই, আপনি রোহিঙ্গা মুসলমানদের হেফাজত করেন, তাদেরকে খুন বন্ধ করেন, রক্তপাত বন্ধ করেন। যদি আপনি বন্ধ করতে সক্ষম না হন, তাহলে বাংলাদেশের মুসলমান ঐক্যবদ্ধ হয়ে মিয়ানমারের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা করবে। Ar andolon rukké de híanolla aiyedde 23 tarikot fottí distrikor hókumotore narazi dahónor demonstration goríbo buliyo elan goijjé. Arkanot asé de hom abadi Rohingya ókkol loi Bormar hókumote insaniyoti sára suluk gorí koum hótom gorí féladde híinor babote insani hókor dhai Amnesty International e Bormar hókumotore húciyari diyé. Bormar militari ókkolor bura sulukor zoriya fura duniyaye Bormare tonkid gorér. Maundot mamla ói baade loti honó midiya zaito no dedde híanolla hoddúr luksan óiye de hían hoite muckil óiye buli Amnesty torfóttu hoiyé. Aijja binna 9:30 baze Maundor Kiladengot Fatanzar gáñthottu polisor zimmadare Rohingya ekzonore nahókkot guli mari mari félaiye. Gulir cíkar boinné de híbar nam óiye de Hamid, zibár gat guli foribár fúañti fúañti mara giyé. Arkanor mamlaré tahakik goríbolla Bormaye komicon uggúa banai monozokká tahakik gorí baade gelde 14 tarikot gollot riport niyolaiyé de híanoré duniyar kuna kuna asé de 17wa Rohingya tonzim ókkole muzomot gorí jomhuri boyannama niyolaiyé. Boyannama hínot hissá loiyé de tonzim hín óiye de Arakan Rohingya Organization UK, Burmese Rohingya Organization UK, Arakan Rohingya National Organization, Burmese Rohingya Organization UK, Bradford Rohingya Community in UK, Burmese Rohingya Community in Denmark, Burmese Rohingya Community in Australia, Burmese Rohingya Association Japan, Canadian Burmese Rohingya Organization, Rohingya Advocacy Network in Japan, Rohingya Arakanese Refugee Committee, Rohingya Community in Germany, Rohingya Community in Switzerland, Rohingya Community in Finland, Rohingya Community in Italy, Rohingya Community in Switzerland, Rohingya Organization Norway, Rohingya Society Netherlands adde Rohingya Society Malaysia asé. Mondur garator 2 nombor zimmadar U Kyaw Hlaing-e Oktobaror 9 tarikor mamalar baade lóti Siddafarar Sitillar 55 bosóijja Abdus Salamor Pajero gari toitta lager hoi loiyaró ar firai no de buli farattú ekzone hoiyé. Héndilla Siddafarar Leirafarar 48 bosóijja Kasimor gariganó loiyaró ar huafes no de buli hoiyé. Bidecor hóbor. Gelda hailla Libiyar Benghazi cóorot militari ókkolore cíkar gorí húdkuci bom fúraiyé de híbat homot 7000 lóti manúic mara zai aró 800 zonor uore manúic zohóm faiyé. Benghazi cóor híyan Libyan National Army, LNA r hílaf elakar maincé dóri roiyé de ekkán cóor, ziyánore nizor motafek gorí komandar Khalifa Haftare salar. Ar hámla híba ISIS e goijjé buli cíkar goijjé. Ar Visionor torfóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.